Okay, lai sik kan um cang. Culocun chikkhat te lai a kal ning te ka van zoh ta lai. Chikkhat te kanmah pahnih kan si caah aa siarnak zong in van kan bawm ve law lai si kan um cang. Na pheih kha tu khan hin kha ka van zoh kaw na pheih ah khan hawi tampi nih an van i hrawmhmi kha van ka vun hmuh i van kan share piak ve te ko law. Mah cu tlawmpal minute pakhat pahnih ah kan biaruahnak kan van thawk lai. A kan zohtu nan um pah cuahmah tlawmpal te chikkhat te minute pakhat pahnih kan van in hngak lai i kan caan kan biaruahnak hram kan van thawk bih hna lai. Tu lio caan cu kan boruak caanpi le a dangdang lio caanpi le ka dang ka dang hna in biaruahnak tampi um ko lai nain tu bantuk caan sisian zong nih kan i timh bikmi cu atu lei i Malaysia lei kan tonmi kan boruak siseh kan boruak cuahmah lio pi i Malaysia i a ton cuahmah liomi hna zong pehtlai in atu i kan upa kan nau kan unau simi zong he biaruahnak kan i timhmi cung zongah a dih dong tiang te thazaang pek khawh van i zuam ve te law cun pumpak in comment siseh biahal nan duh zong ah khan ka han zalong tein biahal khawh a si lai ti kha van chim tak le van nolh tak kan duh hna. Hei, keimah ka min cu Salai Chan Oi Thang ka si i atu lio i caan tlik in CCN ah ṭuan cuahmah liomi ka si. Atu bantukin hika in kan u kan nau simi Malaysia ram ah atu rianṭuan cuahmah pi a manh lo lio pi ca zongah caan na kan pek ca zong khan kan i lawm tete kha ka han van chim tak kan duh. Silo cun kan lai chungah kan van lut beh lai ko. A zohtu zong nih van kan zoh va kan dawi te ko la kan bia kha kan ngai te mi zong nih van kan ngai ṭhan te ko la. Malaysia lei kan si ah cun Myanmar ram lei kan um se khuaza ram um mi kan si zongah kan bia hram thok te tu kha a ngai kho mi zong nih van kan ngai ṭhan te ko ti kha kan kan sawm hna. Cun kan si zongah Hika hin van chim tak van hmasa bik ah van nawl kan duhmi cu phundang zapi zong nih in theih deuh nak hnga le cun pumpak na konglam tawifian in nangmah nih a ṭha rem na timi na konglam tawifian van kan hrawmh kho law kan i lawm ko hnga. Okay, kai lawm tak si. Tuni caan i CCN he i ton khawhnak caan ṭha na kan pek ve ca kai lawm taktak. Kei ka min cu James Bawi Thang Bik ka si i kei khua hi Khuahrang Lautu lei khan ka si. Atu he ACR chairman he a voi hnihnak ka ṭuannak si 2018 in khan 2021 tiang khan voikhat ka rak ṭuan bal cang i mah ding khan siang ka kai i mah dih hnu ah khan siang ka dih siang ka dih hnu ah khan atu kha 2024 Cun ah khan ka rak ṭut ṭhan. Te kha tlawmpal deuh van chim ka duh. Siseh, siang ka kai pah na van timi te kha zeibantuk siang dah na kai cun ACR kum hnih ka ka nolh ṭhan na ti tikah khan atu bantuk rian nan ṭuan tikah khin zeitin ti pawl dik nan rian ṭuan ding si tiah na van kan hrawmh kho chin ṭhan kho hnga maw? Nang fatin. Kan i ACR hi cu kan ACR tangah hin ṭha ding vun chim ahcun Laimi hi kan tam ngai te. Kan hi phuai bu hlei kan ngei kan tangah khin Laimi miphun pengtlang lei khin hlei kan um i Tawngpai Myaopai mi pian Ashu lei tiang khi kan um dih. Tikah khan mah kha kan i hi pumhman election hi kum hnih voi khat dan kha a si. E mah khan 2018 ah khan kei kha UN nih Laimi a kan hlonh lio i mah ca khan advocate ding ca kan ka rian IOM i holh le ka ṭuan ka rian kha kal tak i ACR khan ka rak lut ka rak lut dih hnu Pathian in lam kan hruai CHR he pawl he khan te kan mah hna CHR pawl nih tampi kan bawmh. Mah bawmhnak le international pi nih Laimi dihlak kan i fonh hna i kan he doh taktak ka khan UN kha kan tei an policy kan tei kan ti ko lo cu te. Mah khan 2019 ah khan kan tei mah ti khan ka vun mah khan ACR kha ka ṭuan i 2021 ah scholarship ka ngah scholarship ka ngah i mah khan law international law University of London degree in khan Malaysia khan kai ka kai khan mah khan part time in man kai la full time in kan ti tikah khan law kha a hlan ah te man kan ka si un sa ngai ze cun ka hoi le pawl khe Tuluk pawl siseh mah mah Malay lei su ka hoi le an dihlak hi lawyer lawng an si lawyer lawng an si tikah khan law ti bantuk activist ti bantuk lei lawng an si tikah khan law khi Khi bantuk kan hmuhmi cu kanmah Laimi caah cun kan rianṭuannak zong a herh ngaimi si ti khan ka hmu ve. Mah tikah khan mah ruang khan keimah nih zong khan scholarship kha ka ngah tikah khan a rian khan kan i din i mah khan kanmah kan nupi le kan sian lo tuk natein khan keimah zong hmailei caah khan tampi thil ka tuah ka duh tikah khan kai din in sianginn kha ka kai. Kai i mah te kum thum LLB kha ka kai mah te khan ka dih i 2024 May ah khan ka dih i mah khan ka rak kir ṭhan. I tu hi chairman ka peh ṭhan. Oh. Mah siang na kai mi khan pumpak zuam deuh nak ma si maw cun kan ti lai amah i scholarship hei ti bantuk pawl full man ngah hei tim nangmah pumpak na zuam deuh nak nangmah i na har timtuahnak te kha chikhat te na van kan hrawm kho hnga ma? Oh, kan nih khi kei hi Pathian nih kan dawt i ka pa chan bantuk in kan zohkhenhtu anmah Malay Taluk mi zong khan an um. Nu nuva hna kan ti le cute fa a ngei lomi kei khan mah an fa bantuk khan kan dawt i keimah nih godfather le godmother ti khan ka auh hna. Anmah nih you are our godson kan ti ve mi khan si. Mah ti khan mah nih khan a kan dawt taktak. I annih kha Malay mi an si ko nain khan Malay Taluk an si ko nain khan USA ah khan professor ṭuanmi an si. I anmah khan zei post zongah tangka kan kawlmi vialte cu nangmah ca si ko kan ti. Mah khan sianginn khan zeidah sianginn na kai duh si ahcun va kai ko kan ti. Mah khan kan i bawmh lai kan ti. Mah khan ka va kai ka va kai khan mah khan anmah nih khan ka ei le din tuktak le ka inn khan man bantuk pawl kan cu a sung ah kan um chap cu mah vialte ka umnak vialte kanmah nih ṭuanvo an lak i mah nih khatalei Mirang pawl nih khan course kha mah law kha man kha fah ngai zei ruang cun kannih kha cu zeimlo in pek cu Sterling pound University of London degree tikah khan sterling pound pek hau tikah khan a man kha fah ngai le mah khan mah khan American Baptist Church lei pawl siseh International Ministry lei nih khan Mirang pawl nih khan mah ka sianginn man tu le ka course man vialte tu kha anmah nih khan an kan liam piak. Anmah nih khan scholarship kha atu mino youth leadership scholarship program kha si. Anmah ministry nan ngeimi mah tang khan ka ngah ve. Khan ni kha cu Africa lei zong khan cheukhat kan pekmi pawl kha um ah khan keimah kha ka qualify ve. Youth leaders ship scholarship khan ka qualify ve le mah khan ka kai. Tule cu mah te khan anmah nih bawmhchannak ruang khan si ko keimah nih teimak te tangka cun ka dih mi khi um lo ka ti ko le cu te. Full se. Okay. Ei le ei le in zong kan ka herh caan paoh khan hal peng ve ko hna. Kum chung ka kai ko. Okay, siseh tlawmpal te an kan kan ti lai minung cu khi khat le khat van i meiset deuh te khan kan ti lai van i theih fian deuh te si ko mah i na van sian kai na kong kau ha tlawmpal te fiang deuh hna usulaw ti kha ka van hal chap mi si ko. I si lo le atu ka hin mah vial cu kei ka caan si rih selaw adang khi biahal ding kan neih mi zong um lai ko. Ka hin tutu tu nih adang question kha amah nih a van hal te lai i caan te karlak tete zong ah a herhmi um cun a herh ning tein bia kan i ruah ṭhan te lai. Cun a kan zohtu zong nih ka van chim lengmang khan ka va hram thak a hram thok ah khan biahal nan duhmi tete ah khan cun comment zong in van ṭial te u law atu bantukin mino te si rihmi nih atu bantukin Malaysia lei ṭuanvo ngeitu pakhat kan ṭuan piak tikah nanmah i a herh dingmi nanmah nan zei kan ti lai nan theih duhmi zong kha zalong tein hal khawh si ti kha a van chim ka nawl ko i cun tutu nangmah caan ka man pek nangmah tu nih a herh dingin question ka man hal te ko tiah. Mah e, ka lawm. Asia tu bantuk in caan na kan pekmi cungah tampi kan i lawm. Lawmhnak tampi kan chim ti lai lo i atu kan i timhmi hi Malaysia hin ramdang mi tlaihkhih a tam tuk ruangah le UNHCR lei nih tu liopi hi refugee minung a kan auh cuahmah lio a si tikah hin nangmah he hin bia i ruah usilaw Ciannian ti zong hi i hal usilaw nangmah nih na theih tawk ti zong hi mipi sinah theihternak ti kan pe law ti ruahchannak in bia atu bantuk in caan kan sermi hi si tikah hin biahalnak ah kan lut colh ko lai i Malaysia hin ramdang mi hi zei ruangah hin dah tlaihkhih hi a tam khunnak hi a si ha ti hi van kan chim law ni lung ko ha. Okay. Zei ruangah na ramdang mi han tlaih khun na ti si ka kan nih a sullam cu undocumented illegal migrant kan tam tinak si zei ruang cun phungning lo ummi minung kha kan tam tinak si. Zei ruang cun mah phungning lo ummi pawl tlaih kha cu anmah an rian si ve tikah khan zei ruang cun ram pakhat ah khan anmah phungning lo kan lut tikah kha cun kannih khan zei paoh suang khan mah an ram phung hrampi a buartu kha kan si cang. Tikah khan an ram chungah kha cun kanmah kha Cun criminal bantuk kan i chuah cang i anmah nih an rian kha cun mah pawl kha tlaih le ram ah khan kuat ṭhan kha si ko. E mah kha si mah tambik ah kha cun Malaysia Malaysia hin ramdang mi phun in a um mi a tam bik mi cu Kawlram mi le Bangla hi kan si men la tiah khin ka ruat i mah pawl hi kan an bik in khi kan tam bik mah Indonesia khi pathumnak kan um kho mi si. Mah bantuk kan si tikah kha cun anmah immigration anmah an ram rian te khan tlaihkhin an tuahmi kha si. A sullam kha cu zeiruang dah tlaihkhin a tam khun ti si kha cun phung ning loin a ummi ramdang mi kan tam tinak si i pahnihnak ah mah din pakhatnak ah pahnihnak ah kha cun kannih he phung ning lo pawl he ṭha te kan chimh si ah kha cun rian he a man kanmah kan ca kha cun kannih he cheap labor kan ti le a man a fawimi rianṭuantu kan ti le cute anmah an rammi nakin zong khin a man kan fawi deuh. Zeiruang kan rianṭuannak ah khin lakha an pekmi zong siseh a man kan fawi deuh. Mah din khan a tlawm deuh an kan pek tikah khan siseh mam tuk tikah khan rianṭuantu pawl nih zong khan a bikin cun anmah an ram i an vun pek tikah khan anmah an ram i level lakha kha tampi khan pek hau cang tikah khan zeiruang tax income tax zong pek piak hau mah din insurance zong tampi an pek piak hau mah din khan thil kha tam tuk mam an pek cozah le anmah rianṭuantu sorry an boss employer nih khan a pek dingmi kha a tam tuk tikah khan tam mah din khan anmah lei kha cu anmah an ram i nanganta khan yuk nanganta right citizen right tam thil kha tampi um ve tikah khan mah pawl khi hnok tuk anmah khi anmah nih fak kan ti lo cu te rianṭuantu ah khan kan nih phung ning lo pawl hi cu rianṭuan ding bak ah a rami kan si tikah khan a man khi kan fawi ngai kan nih zei bantuk rian si zong ah khan zeizah zeizah kan pek kan ṭuan kan ṭuan dih cheukhat le bang OT OT an tangka an ngah lo hmanh ah ṭuanmi kan tampi tikah khan zei pawl sama tu zong khan anmah an rian lei kha lei kha cun anmah caah khan chance kha a tlawm deuh cang kan ti lo cute mah bantuk zong khan local complaint zong khan tampi um i mah din tein mah phung ning lo in ummi pawl hi cu anmah tlaihkhin an tuah tikah khan anmah topic an kalpi mi cu national security ram himnak ram humhimnak timi topic tangah khan an kan tlaih deuh mi si. Zeiruang phung ning lomi an tam tikah an ram ah hin criminal criminal zong a tam khawh timi kha le mah anmah an ram safety le security khi threat a si chingcho bu pakhat a si timi lei khin a kan hmuh tikah khan a tampi kha kong an tlaih an kan tlaihnak a ruang kha cu a tampi mi natin generally ten kan chim siak cun general te kan vun chim siak cun tlaih khi a tamnak a sullam kha cu phung ning lo mi ram phung ning lo ramdang mi kan tam tinak kha si. Na mut rua. Phungning loin a ummi hi kan tam bak nain cheukhat khi van zoh tikah khin maw upama report te anmah rammi nih report nak a um lo ahhin tlaihkhihnak hi a tlawm deuh kho ma a tam deuh kho ma a um lo mah kong te ah khin fiang deuh tein na kan chim kho hnga ma? Upama atu ah khin social media kan zoh tikah khin kanmah Myanmar mi hmanh nih maw ramdang mi a dangdang ramdang mi chim loin Myanmar mi hmanh nih khin zuri in khan lam cungah it mi hna khi kan um ṭheo cun aa vel mi hna khi kan um ṭheo. Mah nih khin tah mah tlaihkhihnak khi a karhter kho deuh ma maw khi zeitindah ka chim ha a hnorsuan khawh ma mah he khin aa sai theng lo ti dah khin dah si makha bin kan fianh ta lo. Hmun hi ka vun chim la le number one ahcun employment employment issue lei ka vun chim lai. Employment tikah rianṭuannak kong lei khan ka vun chim ding si ahkhan cun number number one ah Malaysia nih law a ngeihmi cu employment law a ngeihmi cu 50% hi rianṭuannak company pakhat ah siseh business sector pakhat ah 50% a rammi a si hau i 50% kha ramdangmi si khawh a si timi kha si. Mah tikah business pakhat khi ramdangmi tam tuk a khat sual ah kha cun anmah rammi kha um an lo si ah kha cun license tiang kha ting piak khawh kha si. Mah kha cu zei ruang cun mah kha cu anmah an ram constitution nih an rammi caah rian an rian rian an rian ṭuan ding a khamh piakmi kha si. Portion kha a khamh piakmi portion kha si mah kha cu kan i fian hau i tikah cheukhat khi tulai ka chim bang khan kan i ramdang mi hi a man kan fawi tuk tikah a man kan fawi i man kan zia kha a tam lo. Mah tikah khan employ rian boss lei pawl nih kan duh deuh tikah khan cheukhat kha cu mah boss pawl kha mah tuk a theih lomi hna cun ramdang mi tu kha tam tuk an khanh tikah khan mah tiah tu zong hin nan phung peng ko le cheukhat news zong rak kai rak kai tonmi cu. phung ning lomi ramdang mi pawl rian a rian a ṭuanter hna ruangah an boss zong dantat si ti bantuk pawl kha tampi kan hmu ko lai. Mah kha cu anmah mah law na kalmi si. Mah kha immigration a theih bak ah kha cun mah company kha punghman he ṭhawh lai hin an ṭhawng ngai ve cu. Malaysia anmah ṭhawh lai hin ṭhawng ngai ve tikah cun mah bantuk lei tiang kha cu thil kha tampi kal khawh ve mi kha si. Mah din pakhat cun customer chung zong khin mi hi tampi an um khawh mi san tikah khan mun zoh lai le Kawlram mi lawng si loin ramdang mi an tam tuk si ah kha cun mah kha tan an ngei ve anmah kurai in report tuah khawhmi kha si. Mah te khan customer chung zong hmanh i ralring ngai ti khin i ralring ngai hau mi si. Zeiruang an vun zoh la le amah he anmah ram mi um lo kha cun timi lei khin an vun zoh. Atu mah ruang tu chiakhat Bangla dawr te hna cu kan vun zoh si khan tu he cashier lei khi anmah ram mi te hna khat mi te hna khan an um pah tawn. Zeiruang anmah himnak ca khan tuahmi kha si. Mam tuk te kha si mah kha cu employment lei khan si. Mah nih pahnihnak ah kha cun atu i velh le zuri ti bantuk khi kan vun zoh si ah kha cun public nonsense kan ti le pawancin daihnak pawngkam daihnak hnahnawktu le minung he upre Malaysia ram ram ṭhatnak paoh upre bak nih khin pawancin kan pawngkam himnak le dai tein umnak a khamhmi kha um. Mah tikah a sullam cu public nonsense kan timi hi cu zei khi pawngkam khi hnahnawhnak kan pek au tuk kan kan aw nih khin hnahnawhnak kan pek tuk tiah atu he party te nan tuah le nan pawngkam kha it khawh lo nan tuah sen palek an auh la le a kan hnaihnawk it khawh lo nan tuah dai kan um kan duh mi kan hnahnawhnak kan pek kan ti si anmah an rammi lila zong khe mah te an um sual kha cun report tuah kha pawngkam nih khan zei ruang cun it caan a um rianṭuan caan an um i nuam caan kha um mah kha anmah upri bak nih khan mah Pawngcin pawngkam daihnak a khamhpiakmi upri kha um. Mah kha si, mah kha kan i fian ve hau. Mah tikah khan kan nih Laimi cu zu kan ri kan au. Mah tikah pawngkam kha zeimaw mah bantuk khan a chuak. Mah diam pakhat mah a khunmi nih he phung ding lomi kan vun si chap tikah mah pawl nih hi zeidah a chuahpi khawh ti si ahcun a rammi nih fuatnak hi a chuahpi khawh. Zeiruang cun kanmah atu NGO zong siseh mah bantuk meeting te kan tuah tikah khin kan chim tawnmi cu A rammi pa pakhat sualnak a tuah tikah tangka va fir la, asilo an ram i an i velh la, an au la, zuri in an i velh la. Mah le kanmah Laimi, Kawlram i zuri kan i velh a standard khi ai lo lo. Mi nih kan hmuh dingah ai lo lo. Zeiruang cu annih nih an i velhmi a rammi an si, anmah innchungkhar si ka khan a mi an ram in an hmuh tu ding kha cu punghman in khan an hmu i kan nih Lai Kawlram mi nih kan tuah tikah kha cun a sang bik khan kan hmuh cang. An ning hngal ngai ee zeidah an i rel timi lei tiang khan fuatnak lei khan a karhter te kan ti lai cu te. Mah tikah cun mah nih khin kanmah mi zei kan ti la mileng kan inn ah mi leng an ra tikah ahohmanh na theih aho dah si ti na theih lomi minung rak leng an inn ah rak leng an rak phan an riak la. Zan ah zurin tong cian hna selaw zeitin na um ve la mah kha kan theihthiam hau. Pawngkam thanthawknak kan pek lawng khan si loin Zeitilam mi nih fuattlainak tiang kha kan ngah tikah khan mah kha mah Kawl nih a min ka pohmah kan ti lai cu mah a min ka pohmah ruang zong khan report tuah kho si. Mah ruang khan mah pawl nih hi cun zei paoh si kanmah Laimi kan standard khi ram ramdang mi hmai ah khan a kan niamter bak mi kha si. Man sikan kan ngei lomi kha a langhter mi kha si. Khuate lei in a rami he kan i fian lo kan langhter deuh mi kha si. Zei ruang khuate lei Atu Malaysia lila hmun ah khin cheukhat an man khel chuan buai mi dang cun khuate lei lei deuh a rami an ti si ah cun kampung kampung nan auh hna le kampung orang ti bantuk lei khan an tin hna te an nek pah te um hna mam kha Malaysia kan phan tikah cun kan chim tawnmi Rome ah kan phan sin Rome bantuk in nun kho kha kan i zuam hau i an mah i sikan te kha kan theihthiam hau. Zu zong he kan din lo zong din hlau cu kan ti duh lo zei ruang minung kan si ti tikah cheukhat cu nuamnak he a ding mi cu kan um ko lan natein sikan te nga din thiam kha a hau i mah kha a rami zong he rianṭuan ding zong a rami zong lawng kan si. Mah kan ka chim duhmi cu bawlung kan chi zong khin bawlung pui kan tuah zong kan bia ka tah tawnmi hna cu zeidah si cun biachimnak caan an kan pek tikah a ka sa ma pawl kan lai bawlung chi tikah ka chimmi hna cu bawlung nan chi tikah nan lung a khe le nan thi a linh la natein khan nan thi a linh ko lai natein khan Nangmah nih na ke pakhat pa minung a ke na va khon sual le a ke kiak sual ah kha cun a dih ding tangka le a chungkhar a zohkhenhmi a chungkhar tiang kha zeitluk harnak pek lai timi nih khan nan ruat thiam a hau i bawlung voi pakhat ruang nan mah nan chih timi pa minung kha a ke a kiak lo a kiak sual lo nak nan i ralring ve hau. Bawlung cu bawlung nih nan chih kha ṭha sikan nih nan chih lai le dawtnak he nan i chih lai dawtnak he nan chih lai timi te kha ka ca ton hna si. Mah ruang khin cheukhat cu mah pawl zong he a min ka pungmah timi nih cun kanmah khi minung hi minung pakhat kan fuat tikah cun thi seh ti tiang kan duh piak cu mu. Mah bantuk kha si. Mah ruang khan ramdang lei mi ram a ram mi hna nih khin zei kan ti lai fonhnak he tampi khan a chuahpi khomi kha si a chuahpi mi zong kha si ko. Paro khan mah ruang khin tlaih khi zong khi a tam a tam khun mi khi zei ruang ti tu hi anmah immigration page ah kan zoh sia ka cun nan pawngkam ah ramdang mi illegal migrant in nan theih sia kan report kan tuah u timi kha an cawn nia peng anmah an rammi ca mu atu kan mah kan umnak zong hi pawngkam zong hi pakhat vun kan fonh selaw direct in phone chawnh in khan kan tlaihter colh khomi kha si anmah nawl si ma kha cu anmah rammi nih report an tuah tikah report an tuah tikah immigration rian kha cu tlaih ding kha si. Zeiruang ramdang ramdang mi kha cu uma phunphun khan tuah khomi kan kan si tikah khan mah ruang khan mah phun khan tlaih khinak zong tampi a chuahpi khomi kha si. Oh, kan i lawm. Na chimmi chungah a tling ngai nain atu tlaihkhih kan ton sual ah hin zei bantuk timhtuahnak dah kan ngeih hi a herh bik. Cun zei bantuk in dah kan umṭhut ahhin kanmah hi kan him bik lai timi hi van kan chim law. Atu ka chim bang khan Malaysia sorry Rome kan phan tikah Rome phung nih kan zul thiam hau i anmah culture ding kan zul thiam a hau i kan i fian dingmi cu kan i Malaysia kan rat kan kan hi mikhual kan si. A rammi a rammi kan si lo timi kha kan i theihthiam kha hau. Mah te kha hmasa bik kan i fian hau i mah te si kan te zong kan nawl te zong kan zul kan zul thiam a hau. Mah te kha vun chim ka duh mah te kha. Atu phungning lo kan um tik ahhin tlaihkhih ton sual hi a hau paoh dih kan ton khawhmi si te. Hika zawn te ahhin zei bantuk in dah tlaihkhih kan ton sual tikah zei bantuk timhtuahnak te khi dah kan ngeih a herh. Upama tlaihkhih kan von ton ni tikah hin tangka fangkhat hmanh kan nei lo hei ti bantuk maw zeitik paoh ah ton ton khawhmi kan si tikah kan i ken ding hei ti bantuk zong kan pum he aa ṭhen lo ding hi zei bantuk thil dah a si i zei bantuk timhtuahnak tete dah kan ngeih a hau timi te kha kan chim kho hnga maw? Tlaihkhihnak kong hin tangka kha cheukhat kha cu zakhat sen hi nan zan ni san peng le kan timi khi cu patak sia kha cun pongkam i a corrupt tukmi le zingtala tangka a kawl thluahmah mi palek pawl ca lawng kha si. Mah kha cu anmah lawng kha tangka an duh ve caah khan an tlaihmi hna khan a herh lo ah khan thawnginn ah an ṭhut ding le an caan an pam an phan dingmi kha kan duh piak ve hna lo i Laimi cu kan theih bantuk khan palek kan ti tikah khan kan traumatize tuk cang kan ti le cute traumatize timi kha kan ngei i kan ṭih mah tikah mam tuk tikah khan zei paoh song khan a herh lomi consequences timi a herh lomi thil rak phan dingmi nak chan cun tangka zakhat zan hi pek i a phisin kho dingmi si kha cun phisin ko na timi kha si natein immigration a ka vun phan taktak ah khan immigration tlaih khi kha cu i ralring zei tangka nih a phisin khomi thil kha a si ti lo. I natein mah cheukhat man khi mah cheukhat immigration tlaih khi zong khi ka vun zoh tikah khan tangka thong li thong nga te tlaih tlunter mi hna zong pa ma kha cu anmah immigration minung cungah khan a muthi la kan ti te. Kan zong hi cu biatak si ah kha cun zeimaw kha cu anmah ca khan zei kan ti la sibuai sibuai kan si ve cu anmah ca khan ATM bank kan si ve cu mam tuk lei kha kan si tikah khan kan i chim ka duhmi cu kan i ralring dingmi cu kan kalnak paoh khin kan umtu ding le kan ṭhuttu ding khi kan i ralring hau. Laimi cu a leng kan chuak te hna khin kan kaa zong hi sen le sen lo khan kunya kan ei te bantuk te kha tam tuk tikah khi mah bantuk khi a si kho cu innchung ti lawng khan ei ko hna ei ko hna usih law a leng le kan chuah zong siseh mah tin kan umnak pawngkam te kha thianghlim te zong kan chiah thiam a hau i kanmah ruang pawngkam hmanhawhnak an si lo nak ding zong kan i ralring ngai hau timi te kha vun chim ka duh. Hello. Kan i lawm. Caan karlak ah keimah tu nih chikkhat te van hal ta ning law tutu kha chikkhat te van um lo ca khan te. Atu ah atu kan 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 rampi cu na van theih bangin kan boruak a si nu le atu in na van caan karlak te na sining na van chim tikah Malaysia hi caan saupi um dawhmi na si na si cang ko caah a luan cia caan um caan kan boruak a si hnu in le a si hlan tah zeitluk in dah mino an rak luh i zeitin lai Malaysia hi zeitluk tiang dah refugee an tam a lutmi an tam maw zeitik tiang dah nangmah nih na hei hmuh ning a si atu bantuk an luh cuahmah kong he pehtlai in tah nangmah nan ruahnak te na van kan hrawmh kho hnga ma? Refugee timi hi cun mah ramleng zaam timi kha cu kanmah duhthim kha si ko le uma cheukhat a hlan zong kha ka rak ti tawnmi hna cu Dawhlai lio khan ramdang chuak hlau, ramdang chuak hlau, zam hlau bangya bangyan te natin khan ramdang a chuakmi pawl zong kha ke headchat tiah social media din hna in zim lo khan rak um tawn le chim mi mah himnak caah kha cun aho paoh khan nawlnak himnak kawlnak right kan ngei i kanmah khan kanmah kan nunnak kha cu kanmah own determination si. Mah din 2010 2011 a rak phan cangmi kan si tikah a hlan kanmah chan le kan rak phanmi le atu chan le kan rak phanmi hi kan kan i dang ngai te kan ti le cu te kan ni kan rak phan lio kha cu zeihmanh theih huaha lo te khan kan hruaitu pawl le mah pawl nih an biachimmi kha kan ngai kan ti le nawl na ngaihnak hi tam kan ngei i zei kan kan ṭi ngai cu mah lio kha cu yuan zong kha biatak sen tu nakin thawngpang zong rak ṭha deuh kan ti le cu mah nih khan kan pale pawl zong kha an rak fit ngai te mah lio kha anmah nawl zong kha kan ngai ngai mah din khan Natin pakhat cu mah lio kha tlaih khi zong kha Laimi an kan tlaih tampi kan tlaih ti bantuk kha kan rak thei theng lo zei ruang cun mah lio kha cu yuan kan zong kha tam deuh kha kan rak ngei dih rua tiah khan ka ruat. E zei kam 2013 le bang kha cun mobile registration kan ti le tom tom bangin khan a leng biakinn ah Rian kan pek in hna ka rak um. 2010 ah khan rak pek, 2013 ah khan rak pek. Mam tu kha vun si tikah khan kum thum lawng kha ai thlau cu ma khan rak pek lio kha UN kat kha sia cun mah khan rak si tikah khan mah lio i kan umtu ding kha cu na te mah lio khan kan ni kha Laimi he Khe kanmah sikan kan rak ngei lo tu ning kha cu zei kan ti lai mah lio kha cu inn zong hmanh ah khan keimah ka rak umnak kan khua inn le bang cu minung 30 le flat kha 38 hrawng kha kan um le inn nak hna kan i thum lo cu mam tu kha kan um. Mam tu kha si tu lio hi tu lio rak phan tharmi hi cu ka vun zoh hna tikah khin mino khan tam i a hlan lio kha cu tak te rian ṭuan ding ah a rami kan rak tam tikah khan kan phan rian kawl in upa le pawl nawl ngaihnak khan kan ummi kha tam i atu chan hi cu rak phanmi hi cu kan nau le pawl hi ka hmuh tikah cun a fimthiammi khan tam ngai te kan mah nakin a fimthiam deuhmi bawi ngami doctor te kan tam tikah nan independence ngai kan ti lo cu te kan living standard zong hi ai dang ngai te atu lio chan hi right khi an theih ngai te e a thing zong khin a har deuh kan ti lo cu te biachim zong khi an har deuh pa cu keimah right bis ko cu keimah ka nawl pe si ko cu ka ti. A caan ka capo tawn hna mi cu zeidah si cun Tan Shwe chan i rak phanmi le Aung San Suu Kyi chan i rak phanmi cu kan i dang deuh hrimhrim ka ti lai. Kan i kan i chan lio kan upa nih tuah lo kan ti kha cun aw kan kan ti dih ko hna cu mu. Mah lio le bang cu Viber lawng kha kan rak hman chan lio te kha sala. Mah CRC nih bang cu mah lio kha cu tlak te khan thawng rak zamh lio te se fai chia te kan rak rel lio te hna kha se. Nate tu chan hi cu mah kha se nate minung zong hi cu atu kum hi atu ana ting rak zam hi cu Ka zoh sia kha cu mino lei hi kan tam kan ti le cu mino lei hi kan tam i a hlan kha cu zei kan ti la Pathian rak ngaithiam ko selaw catang ngeimi nakin khan khua lei ah catang a ngei deuh lomi le khi rian biatak te rian ṭuan duh i a rak i thawhmi kan tam i tu chan hi cu rian ṭuan ding timi nakin khan ralkap ah lut duh lo le PDF te hna lut duh lo mah rambuai ruangah ti bantuk i rak zaam hi kan tam deuh tikah khan kan ratnak a sullam khi ai dang kan ti lo tete. Kan ratnak a sullam kha a rak i dang i chan zong kha ai dang i mah tikah khan atu ka vun zoh tikah minung zong hi tu hi kanmah ACL CRC nih estimate kan tuahmi thong 80 hrawng kan si lai ti kan tuak hi a hlan ha kan nih kha thong 50 hrawng kan rak si kan ti lo tete. Mam thong dirhmun kan si tikah khan kan Chin hi kan i dang ngai te kan ti lo tete. Mah te kha vun chim ka kai fiang ka vun leh khawh nam ka thei la. Na van ka hrawmh khawh ko. Pakhat te van pehchap ka duhmi cu atu bantukin kan boruak ruangah ra cuahmah mi an um bantukin banabia nangmah na ruahnak te khi tah atu bantukin kan mino hna khi rak ra rih ko hna su anmah humhimnak caah ti maw nangmah nih recommend na pek hna hnga maw ah kan ram cu tlek tak loin pawl maw na hei chim hnga nangmah nih na ruah ning na feeling te le na hmuh ning te kha van kan hrawmh chih la fiang deuh men lai dak ti. Kannih cu law background rami kan si tikah mah bantuk lei khi cu recommend khi cu kanmah nih kan pek khawhmi kha thil a si lo i nain a herhmi cu ramchung zong khin dollar lei caah khan thazaang minung kha kan herh ṭhiamṭhiam mi kha a si i pakhat natein minung pum minung pakhat kha rak zam hlah u mah ka khan dollar rak um kan ti si ah khan cun atu lio i mi online i chuahmi conscription law bantuk khan a si. Mah ti kha kan standpoint kan i fian pah ve hau i minung pakhat i right kha uh chu phauh tiang in va bur tiang in mah tin tuah hlah mah tin tuah hlah timi kha a phung si lo i zei minung cu background kan i lo din hna lo tikah cheukhat cu numei numei fa nu la cheukhat cu a rummi hna nu la cheukhat cu chungkhar mah phun zohkhenh mi hna zong kan um lai tikah minung pakhat atu ramdang chuak le himnak ca kawl timi hi cu minung pumpak pakhat i right amah i nawl chim si tikah keimah nih ka chim duhmi cu khi ahohmanh khi recommend cu ka pek hna lo ka ti lo. Cuti a bik a bik cu kanmah minung Laimi tu hi judgmental kan si lo kan si lo timi kha kan i ralring hau i minung pakhat i right tu le minung pakhat i duh thimmi tu kha upat chim kha kan hau deuh lai tiah khan kan chim ka tu. Ai lawm. Eh, ka lawm ve. Atu cu kai ka caan tam tuk ka lak lai tutu dak man nih van hal ṭhan te law caan ka neih le ka van tat ṭhan ve te lai. Kan i lawm. Biak ciam. Seh kan biahalnak kan vun peh lai i kan caan a sau sual lai, kan vun hal colh ko lai i a cheukhat khi phung ning lo an tlaihmi hna tete khi taza cuai hlan te ah te biahalnak tete a um tawn. I mah biahalnak a ummi ah khin hika hin Malaysia hin kum zeizat dan a um hei ti bantuk maw. Cun passport in a rak ra i an passport kha hlonh in kawsawng in a ummi an um. Mah tete khi le rian an ṭuannak kong hei ti bantuk an halmi khi taza cuainak ah khin a hmuh he khin a sang deuh a niam deuh ti khi a um kho hnga maw? Zei bantuk khi dah khan a kan chim kho hnga ma i ralrin ding tete ah? Upre ning te si ah kha cun Malaysia ram pakhat ah khin upre ning lo i kan um ni kan ummi caan kha a sau deuh kha cun kan degree kha a sang deuh ve. I dantatnak ding zong kha a sang deuh ve. I mah ti khan Malaysia upre ning a ngeimi cu human trafficking kan ti le phung zeitilah atu he human traffic le smuggling hi kan i lo lo i Laimi nih kan rat tikah khin smuggling hi kan rami a tam i mah duhthim le puaisa kan i chih hna i puaisa kha sinah bawmh hal ding khan a rami kan tam. I human trafficking timi cu duh lo bu bakin khan zei kan ti lai thlen ruangah maw seh pakhat ruahchannak pek i mah theih lo bak le mah duh lo bu bang khan zei kan ti lai rak lutpi mi hna mah kha kan i fian kan i fian hna hau i mam tuk human trafficking a si ah kha cun dantatnak kha cu tia zu ah kha cun a tlawm deuh la kan ti cu te smuggling vun si na ding khan kan umnak kha a sau cang si ah kha cun mah kha cun operating te si ah kha cun tampi cang le degree zong kha a sang deuh natein khan atu he a si khawh kha cun kan in kan ralring ding kha cun mah kha cu mah lawyer zong khan ngei ve ko le mah nih khan atu le bon Laimi nih cun tu tia zung ah kan holh le zong kan ngei cang Pathian nih kan dawt le mah te khan an chim lu mah tia zung te kan phan tikah khan a biapi mi kha cu holh le kha zem lo kanmah Chin ka si Chin holh le ka duh ti sia kha cun mah holh le he zo tha te kha i ceih hmasa khawh kho se mah te khan se anmah Chin mi Chin mi holh le kan kan duh timi te khan si la le tu kanmah Asia i a rak tuan mi kan sia ai legal le rak tuan bal mi zong kha tia zung nih cozah nih theihpi certificate pek bak mi holh le kha se tikah mah zong tampi ruahnak kha pek tawn hna le UN kat te hna kha cun UN kat le UN UN catlap te hna kan ngeih sia kha cun zeihmanh kha cun poi lo dah ti kan ngei lo ti kha cun mah zeingdala mam tuk lei kan umnak a sau ahcun mah kha a sau kan ti si ahcun tampi degree kha tam deuh kan thlak kho timi ti zong kha kan i fian pa hau na te khan biapi mi cu holh le he khan tha tein i ceih le ruahnak zong kan hal kho kha tha zei ruang pakhat cu tia tu ci pakhat le pakhat kan i lo an i lo lo cu ma mam tu dan nak he zei kan pek tia tu ci par khan tampi a muti mi khan sei pau kha cun a phan kha lai ka se Chin ka se Chin holh le ka du ti bantuk te kha vun request tuah hna selaw khan atu CRC le sin sia pakul tin hna zong an um ko cu mu am tu tampi kha i ruahchan ruahnak tin hna tampi hal khawh se ma ro kan a bikin cun tia zu kha zei mun nan in tim tuah lai timi tiang kha cu fiang te khan cun chim har ngai timi kha sina tiang bik cun holh le tu kha request tuah in mah holh te khan zem lo khan a tha ko ko te. Ka lawm. UN lei nih khin thongtla khi cheukhat khi a ton hna i cheukhat khi a tong hna lo. Zei bantuk minung khi dah bawmh an herh ko i a ton hna i upama ah CDM hei ti bantuk maw a tuahmi cun zei bantuk minung khi dah thong chungah hin an ton hna i zei bantuk minung khi dah an tong hna lo. Cun thongtla in a tlungmi hna khi cheukhat cu Kawlram ah an kuat hna. Cun an rak ra ṭhan Malaysia te mah mah pawl khi cheukhat cu kat an ngah i a tam un hi kat a ngah UN kat an ngah lo. E mah kong te ah khin ta zei bantuk khi dah an tuah ruang khin dah cheukhat nih hin an ngah i cheukhat nih hin zei bantuk ruang ah dah an ngah lo hi hi kong te hi na kan chim kho hnga maw? Na na aw na mil. Okay. UN i thawng na thongtla mi na va ton timi kha cu anmah thong le immigration le upa he khan tlawmpal te an i sign lai i cheukhat kha cu anmah nih khan khun an phiu mi te hna kha um i cheukhat immigration khun phiu lo mi te hna kha um. Natin tu tiang hi cu policy cozah nih policy ummi cu UN nih thong na lut nga lo timi thong na minung va ton nga lo thong na interview va tuah nga lo timi kha cu UN khan thong na lut an sian lo timi policy kha cu a um peng rih tu tiang khan mah kha cun an rem rih lo. E UN kan a ngeimi te hna kha sia kha cun UN nih khan va chuah piak kho kha seh um nain UN kan chuh cang te hna zong kha cheukhat kha cu verification te hna an tuah piak le an chuah khomi kha seh. E tu tiang kha cun thawng na van lut i interview va tuah va chuah timi tuk kha cun anmah policy ding kha cun a ngahmi a ngah hrih lo i nate mah tiang kha va si khawh va si sual ah tu ah kha cun tia du ci a make ma se uma tia du ci tia zong phan tikah khan pakhat nih khan ake cu tia UN kan ma ka ra ngei bal cang mi cu ban ban te amun chim tiah kha cun tia du ci nih khan anmah zem lo le khan IO le kha UN UN he khan verification mun tuah ta timi kha zengdala order a pek ṭhan la mah ti si cun anmah palek nih khan UN lei kha verification va tuah ṭhan hau mam tuk te hna kha cu a um kan ti lo cu te na tu tiang kha UN nih thawng na va lut in UN va chuah ti bantuk tiang kha cu tu tiang cu anmah policy ding ti a ngahmi thil thil kha si rih lo ya tu kha mah kha seh tu hi NGO siseh activist hna siseh UNHCR siseh mah kha atu hi cozah sinah khan mah thawng na va lutnak nawl kha an hal cuahmah lio kha si ya tu tiang kha cu an ngah ve lo le cu natin CDM lei kha vun kal ding si si lo CDM he a hlan an rak paw ka hrawng kha cu Thailand zong siseh India zong siseh CDM kha usan rak pe ngai te Malaysia zong chikkhat te usan pe ko na ten zeitin rak rak i chuah ti sia kha cun number te CDM a si lo mi hna nih CDM CDM kan si viar hna cu ka hawipa le bon zeitin na te cun saika saika tama saika tama man pe chong sia ai chuah di cu ti cu mah khan se kha kan hlen kan ti la cu te yun le kan hlen te kha um ti lo um ma di khan ma kha fraud pakhat se ma di pahnihnak ah CDM keimah ka theih lo sia kha cun meeting an ngei ah khan chiakhat upa lei nih khan na ngei upa lei kan ti la cu te CDM kan ti tikah khan chiakhat kha palek ralkap te hna khan si ko na ding khan zei kan ti la shu thaulai te hna khan si khawhmi kha si mah lio kha USA khan CDM pakhat CDM an te ralkap thaulai kha rak tlaih bal cang rua mam tu pakhat ka national security kan te ma khan CDM zong kha an pek tu te lo e ma khan chakhat nan phi kan la te na te na tu hi chu CDM ma CDM lo timi nak in khan zeidan zaw disan ama vulnerability kan ti la te zem tu har nak ta ngai zem tu bop chan nak ta har timi kha uma ngandam ngandam lo nak ai ma se ma ti slo chun zeibantuk piatnak dah ngei timi bantuk extra vulnerability kan ti lai a herh hlei in harnak a ngeimi te hna um sul tu lam tu ah kha cun mah kha usa pe khan pek kha seh. E mah CDM a si ruang timi kha cu a um lo. Zei ruang kha zong kha kan hal hna le UN he kan i ton lio zong kha kan chimmi hna cu mah kong kha kan vun CDM kong kha kan vun hal tikah an kan ti ve mi cu okay atu CDM nan timi hna hi nizan tini rat chuak mi hna si ana ting hnu rat chuak mi hna si. Mah ana ting hlan ah 2018-19 lio in phan cang hnan tampi e. Mah pawl hi kum saupi in a rak um cang hnan se. Mah pawl hi ma usa nan pe duh deuh ma CDM. Mah pawl hi dah refugee si lo ma zanin thil le bon kum tampi an hnak cang e. An ngah an rak ngah bal lo. Zeitluk immigration ti le buin kum saupi an um cang mi mah pawl hi dah refugee tian usa pe an i tlak tian nan rat ve lo ma ti tiang kan kan hal le. Mah kha cu ni zong kan hal phu ve ka mah tikah khan Moroccan policy ah kha cu CDM le CDM lo timi kha cu zengdala usa pe le pe lo timi kha hran khan a chiami kha um lo i natin khan a umnak kum zeitluk na rak cang zeitluk dah rak sok cang rian rak sok timi tu lam tu kha cun kal kal kan ti le cu te atu ma begin cu 2019 in thong le hlei kua in thong le 22 kan lak tiang i atu kan pek thluahmah dingmi ti hna man kan chumi hna kan pek thluahmah ding hna ma pawl tu kha lawng khan si ko. Si si ahcun CDM si zongah ruahchannak he a um lo ti duhnak si cu te. Ruahchannak cu a um ko nain timi te kha vun chim ka cu kai lawm. Si si. Thonghnih hlei kua in 22 tiang hi tu lio hi kat an pek cuahmah hna i mah kong ah hin Cheukhat nih cun capo biatak ah voi thong nga zong ka khawl cang lai i a lut lo ee timi zong hi an um i a cheukhat cu thong hra voi thong hra zong hi kan khawl hna i a UN kan ngah hi cu vanram kainak an vanram luhnak an har deuh hei ti bantuk in maw tampi capo biatak in a chimmi hi an um len i mah kong te hin tah zeidah na kan hrawmh khawhmi a um hnga maw? Te mah phone chon hi cun anmah nih rak kan chon kan timi kha cu chawnh thluahmah ve ding kha si ko zei ruang van ṭhat van chiat kha si ko le atu khan chawnh hna i Zeikandala a ngahmi hna zong an tampi ngai ve. Mah ti khan tu cu Asia CRC zong ah min pemi zong an tampi ko ve le mah zong ah khan an pek thluahmah te ko lai. Mah kha si keimah ka duh ning ah khan cun chawnh thluahmah ve ding si ko nain mah phone rak kan chawn u an ti ruang an ti an ti lio ah khan kanmah upa lei nih zong khan mah hi cu na kan nek bia si timi lei khan complain lei khan kan kal kan vun kal ve tikah kan vun nawl ei bia kha tampi kan vun chim ve tikah khan tu kha min cazin khan kan kok tak thluahmah mi kha si ve tikah khan zei paoh zong khan natein ka talei tu ah kha cun chawnh ve thluahmah ding kha si ko in kha cun tlaih te ko la natein a si kha cun lungsa ding khan hngak ve ding kha si natein pakhat cu ka ti tawn mi hna cu UN nih chon mi man an hngah la nan mah tu ma nanmah lei nih zawn te nan nan cawlcang bel lo timi ti kha kan kan vun chim tawn mi hna khan si mah ruang khan catial hna zong zero te UN nih khan atu kan chimmi cu ca zong kan timi cu appointment te hna he anmah online an sok ning te zong siseh mah nih kan phone an chawnh zong siseh kan pek hna ma lawng sila email in an kan kuat mi chung zong kha kan pek ko hna timi kha mah khan kan chimmi si channel kha tampi um i mah phone chawnh timi he hi cu phone chawnh timi tu hi cu extra a hlei in channel UN appointment ngah lak khawh nak ding caah kan sermi si timi tu kha kan chimmi si. Mah ruang khan community lei zong si ca zong kan ṭhial thluahmah ve ding kha si ko. E mah ding khan a herh a si ah cun phone zong khan chawnh thluahmah ding kha si ko timi kha vun chim ka duh. Kai lawm. Aw si, hika hin comment ah biahalnak te hi kan vun lut ta lai. 2023, 2024 mipem mi caah hin tah UN kan ruahchan awk a um hnga maw an in ti. Hite hi tah na vun kan let kho hnga maw? 2023 le 24 min temi. Atu he UN cu na ka chim bang khan a kum kum in khan UN sawhnak a kum kum in kal atu he 2000 hmasa bik ah khan 19 in 20, 20 an ti khan kan theih ko lai. 20 a ti atu khan vun chapmi cu 21 le 22 kan chap ṭhan. E, mah mah ruang khan atu he vun kal thluahmah le keimah ka ruah in kan ram a ṭhat hlan paoh kha cun ruahchannak um ko lai tiah khan ka ruat. E acozah lei tu nih khan policy pakhat rak i chuahpi le anmah lei tu nih khan tu kha zeiruang cun tu pakhat cu kan i theih dingmi kha cu cozah lei nih khan UN card kha kanmah nih kan pek cang lai. Sorry, refugee card kanmah nih kan ser lai timi zong kha cozah lei nih khan an holh pah thluahmah mi ti hna kha khan mah bantuk kha vun chuak sual kha cun thei ve hlah ko mu na tein khan atu thil mah nih a kal ding sia kha cun kan ram kan ram ṭhat hlan lo paoh kha cu zeikandala 2023 zong 24 zong siseh ruahchan a um ko lai tiah khan ka ruat. A si ahcun comment hi kan vun kal ta lo rih ko le biahalnak hi ti a cung hi cu tlaihkhihnak kong he si a tang kha Kawl ca tein an rak ṭialmi kha 2013 Kateng nui pe re lu shi တလို့ ငါတို့ပြန်မပေးကြဘူး UN ရုံးသွားတော့လေမောင်းထုတ်ခံရတယ်အာနာခံစာပြမောင်းထုတ်တော့တာပဲစိတ်ပြက်တယ်ဆရာတဲ့မတေဟိကိုဟိုတေဇုံ in van let ta lo zei zei bantuk in dah chian yan pek ok na nei ha maw? ဟုတ်တယ်အဲ့2023ကသိန်းကိစ္စကတော့ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းပြောသလိုပဲပထမဆုံးအနေနဲ့ကုတ်ဖတ်နဲ့လည်းအသနာခံစာကောင်းလေးရေးဖို့လိုတယ်တချို့ဟာတွေသနာခံစာရေးတဲ့ခါမှာအသနာခံစာရေးတာနဲ့အာ email ဘယ်လိုပြောမလဲ appointment ယူပြီးတော့ဟိုအာရေးတဲ့ပုံစံမတူဘူးအဲတခါလေကြာသနာခံစာရေးတဲ့ခါမှာကိုကဘာကြောင့် UN ကပြန်လိုချင်တယ်လဲဆိုတော့အကြောင်းပြချက်ကိုကောင်းကောင်းလေးပြန်ဟောပြီးတော့အဲ့ရုံးကကတ်သိမ်းတဲ့ချိန်မှာဘာတွေမတရားဖြစ်တယ်လဲအာဆိုတဲ့ဟာလေးနေပါထောက်ပြတတ်ဖို့အတွက်တယ်အဲ့ဒါလည်းသနာခံစာကိုဥပမာကျွန်တော်ပုံမှန်ရေးရဆိုနှစ်မျက်နှာလောက်တော့ရောက်တော့တော့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံကျွန်တော်ရေးရေးဖို့လိုတယ်ခုဖန်သနာခံစာတင်ဖို့လိုတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကအခုလက်ရှိကကျွန်တော်တို့လည်းဒီကတ်သိမ်းတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်တော့ UN ကိုတောင်းဆိုထားတာပါလဲဆိုရင်တော့ဖြစ်နိုင်မှာဆိုရင်အာဆက်လက်ပြီးကျွန်တော်တောင်းဆိုဖို့လို့အာလုပ်ထားတာပါလဲဆိုရင်ဒီ2023ကတ်သိမ်းတွေကိုတော့ဗာပဲပြော appointment စနစ်မဟုတ်ဘဲနဲ့သူတို့နဲ့ walk in ကိုလက်ခံပေးဖို့တော့ကျွန်တော်တို့ねအာတောင်းခဲ့တယ်ဆက်လက်ပြီးတောင်းတော့တောင်းနေတယ်ဆက်လက်ပြီးတောင်းသွားမယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုဒီဟာကျတော့ကျွန်တော်လည်းအရန်ကတ်သိမ်းခံရတဲ့ဘွားကိုအရန်စာနာတယ်နားလေပေးတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင်တော့ လူတယောက်ကပေးပြီးမှဒုက္ခသည်ဆိုပြီး identity ကတစ်ခုပေးပြီးမှပြန်သိမ်းတယ်ဆိုတာဟာကျွန်တော်နည်းနည်းတော့အာတိတ်မလှဘူးပေါ့နော်။ဥပမာတစ်ခုများနိုင်ငံခြားမှာပို့ဝင်းတဲ့တိုင်းထားမယ်ဆိုရင်လည်းရတယ်။ဥပမာသူစိတ်သက်ရှုံးပေးတဲ့ချိန်ထိထားလို့လည်းရတယ်။ဒါပေမဲ့တစ်ခုချက်ပေးပြီးမှပြန်သိမ်းခံ identity ကတစ်ခုပြန်သိမ်းတယ်ဆိုတာကတော့နည်းနည်းအာစော်ကားရရောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့မြင်တယ်။ပြီးတော့တစ်ခုကအာဘယ်တိုင်းဒါဘယ်ဖွဲ့စည်းကမှအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်လူမျိုးအဲ့တော့ကတင်ခံရတော့မရှိဘူး။ကျွန်တော်ချင်းတွေပဲတင်ခံရတာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါကအဲ့တော့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုဗာလဲအာ NLD တက်ပြီးပြီးတော့ဒုသမရဖြစ်ပြီးဘာညာဘာညာဆိုတဲ့ဟာမျိုးနဲ့သူကလောက်ခလောက်ထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတော့သူရဲ့ claim ကမှန်နေမျိုးစင်မှားနေတယ်အခုချိန်မှာဖြစ်နေတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်နေအကုန်လုံးမှားနေအဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုတော့ဒီကတိန်းတဲ့စနစ်ကသူတို့ကနေကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကိုနည်းအထင်သိစော်ကားတဲ့ပုံစံမျိုးလို့ကျွန်တော်ခံစားရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်လည်းဆက်လက်ပြီးတောင်းဆိုသွားမှာကအာကတိန်းတွေကိုပြန်ဘာပြော appointment စနစ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ walk in ပုံစံမျိုးလုပ်ပေးနိုင်တော့ရန်ကောင်းနေမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့အမြန်တောင်းဆိုတာဖြစ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုဒီလူခံစားရသူတွေကအာဘယ်လိုပြောမလဲအနိုင်ကျင့်စော်ကားခံရတဲ့ပုံစံမျိုးကျွန်တော်တို့မြင်ထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်လည်းစူးစမ်းနေတယ်အာပြတနာခံစားခုဘက်ကနေလည်းအမှားယွင်းမရှိအောင်တနာခံစားရတော့ရှိဖို့တော့ကျွန်တော်တိုက်တွန်းချင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့တခုတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ဟာကျွန်တော်လည်းပြောချင်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ် Eh, kan i lawm. Cun hika hin biahalnak ah kan van lut rih ko lai. 2013 i kat a ngah rih lomi hi tah an pek ṭhan hna lai maw a ti. 2013 khi a hlan i biakamnak an pekmi kha cu 2023 chungah khan dihlak tiang kan pek hna le 2023 chung an dih lo 24 tiang chung an dih lai timi kha cu biakamnak kan pekmi si. Atu hi cu an dih rih rua lo, tampi an tang rih mah ruang khan hmailei zong siseh atu nai ka chim bang khan 2023 sorry ka chumi hi cu an pek ṭhan hrim an pek ṭhan hrimhrim hau. E atu zong ka tunai Kawl holh ka vun chimmi kha vun leh ṭhan ning sia kha cun kanmah lei nih zong siseh kan kan hmuh ning ah kha cun minung pakhat ka pek cangmi identity card pakhat pek cangmi chuh ṭhan timi hi cu nek tuk bia kha si i kanmah hmuhsuam kan ti lo cu mam tuk lei tu han keimah kha kan ka ruatmi kha si. Mah ruang khan keimah atu zong kan halmi cu ka chuh cangmi hna khi cu cheukhat cu hian pek thluahmah ko. Ka zong an ngah ṭhan thluahmah ko. Nate khan atu kha appointment sin in kal tikah khan kan kan duhmi ka chuhmi hna khi cun appointment hngak in khan siloin khan walk in direct in va kal i direct va lak ṭhan khawh dingmi pungsan khan kan tuah piak ah ṭha lai timi kha kan hal kan hal pengmi kha kan hal kan hal thluahmah rih ko lai. Zeiruang cun mah mah nan kong mah pawl an konglam khi cu system chungah kha um cia cangmi si. Mah te kha update te vun tuah i ani le caan update te vun tuah i print sawhmi kha ngahmi kha si. Zeihmanh a harmi thil kha a si lo. Mah te kan mah hi cu UN lei nih a kan liam ṭhan dingmi thil pakhat kha a si. Mah ruang khan pek cu an pek anmah khan an policy le anmah nih timhtuahmi cun anmah thong 13 ka chuhmi hna pawl hi cu pek ṭhan ding hrimhrim an i timmi kha a si ko timi ti kha vun chim ka duh. Kai lo. Aw, si cun ka na chimmi ah khan an fiang ko lai dah tiah ka zumh. Ai cun thongtla lei ah khan kan vun kir lai sia. Kan theih tawnmi cu atu khi hramhram in ralkap nih khan ralkap aa tlakter dih dingin mino vialte nawl a chuah hnu ah hin ramdang i a kirmi zong hi ralkap nih khika khin vanlawng kun hei ti bantuk cun ramri ah hin an tlaih hna i training an pek hna, anmah ralkap chungah an luhter hna timi hi thawngpang kan theih pah liammar. Hihi tah a hmaanmi a si maw cun thong a tlami a va kirmi hna ca hin tah an him lai maw hika zong hin a tlaihkhih an ton i an tlun tik ah hin rak tlaih khih ṭhan a si lai maw ti biahalnak a um chih par ah khan hika te hi van kan fianh ta law. Mah thawngpang ko LASIK te hna an tlaihmi kha cu a hmaan ko. Zeirun kanmah zong case te hna kan ngei. Mah ding khan atu kanmah Tainta phoisi i phone in Kachin ya Kayin i phone in rian kan ṭuannak khubem timi zong khan report kha kan i pek peng ko le mah zong khan a dang Tainta lei zong siseh kanmah Laimi chung zong siseh case te hna kan ngei. Mah hi cu punghman si ko. Mah kha cu Laimi Kawlram mi khi cu atu lio kan him bak lo. Mino mino le bang kha cu Kawlram lei tlun ṭhan ding kha cu lung ah kan him bak lo mi kha si mah te kha cu vun chim ka tu i mah din an phan Kawlram lei in tlun hnu kir ṭhan i kha cu a kan tlaih ṭhan le bang kha cu kan kan sualnak kha a sang chinchin cang. Mah va tlun i va kir ṭhan hnu i tlaih ṭhan a si kha cu mah kha cu cingdan tiang kha phan cangmi kha si. Mah kha cu rian kan ngei hlan lo paoh zeihmanh ṭhauṭha kan ngei lo paoh kha cun tlaih khawh ṭhan peng kha kan si. Natein khan kan kan kuat cang hnu kan vun kir ṭhan an kan tlaih ṭhan kha cun a har chinchin cang kan ti cu te kan sualnak kan degree kha a sang deuh cang. Kai lo. Sicun an kan tlaih i voikhat in Kawlram an kan kuat kan rak kir ṭhan i an kan tlaih ṭhan ma cu ṭih a rak nung tuk tinak si cu te. Mah kha cu sualnak kha kan degree kha a sang deuh cang. Amah upre ding ah kha cun mu. Si. Hihi tah thong a tla thong tla in a va kir i a rak kirmi hi tah UN nih hin zeitluk tiang in dah a bawmhchanh, zeitluk tiang in dah kat a peknak lam a um timi te hi lam lam a um maw ti te hi na kan chim van kan fianh than lo kan hmailei zong khan kan von in hal cang nain. Mah hi cu kanmah hi atu hi case mam case kha tampi kan ngei. Nate khan ta zong kan thil kan tial peng ko natein khan UN nih khan usa pe le khan a kal hlei lo. Ei cheuk le bang cu anmah verification khawh ding khan ko natein khan nain chiakhat kha cu UN zong hi rianṭuantu nih hi a systematic lo tuk le a zei bantuk hi dah a pek hna timi zong kan i fian pun lo. Ei chiakhat kha kan ngah an ti chiakhat kan ngah lo timi khan um i natin Kawlram an tlun i rak kir ṭhan ruangah khan kan pek ti kha a si lai lo. I tlaihkhih le tuk hi cu Malaysia kan mah UN lila nih kan normal punghman bantuk kan thil khan an ruat cangmi si. Nain kanmah nih kan faih mi cu atu le bang kan faih thluahmah kan kan hal thluahmah mi pakhat mi cu legal protections in need category kan ti le atu tia zung an kai tia zung in ama khan kan chuahmi hna. Ani kha zung ching pung an kal peng kha si. Ama khan si tikah kha cun zung ching zung nih an ching chung khan kal an kal peng mi si mah pawl kha mah te an kal lio te hna khan UN kan rak kan pek piak khu tangka in chuah tu kha cu kanmah nih kan chuah te ko la timi kha kan ko na te khan a hlan ah khan green light kan pek ning mi kha green light kha kan pek ning kha lo na te khan atu kha cu thil kha mah te khan a kal than lo kan theih ko na te khan a ngah lo tim le khan hrawng khan respond kan tuah le kan lung cu tha lo ngai te. Si, hika hin u awi biahal ding nang na nei ti ma? Nangmah caan kan van in pek lai. E, ka lawm vei ta atu na van ti bang khan atu i Kawlram an kuat i an ra ṭhan an tlaih ṭhan. Kawlram an va kuat tik i a kir ṭhan mi hna khi tak khi zeikin ti lai an va kuat tik hna khin ta Kawlram va kuat tik hna khin a va kir mi hna khi zeizah hrawng dah an va kuat hna a rami hna khi an va kuatmi hna hi tutiang ah hin tam pah mi an si maw? Silole Malaysia dah thonginn ah a tlami thonginn ah chungah a ummi timi pawl khi dah an um pah cuahmah ril dah an si timi te khi tah van van kan hramh ko hnga ma? Phone ah hi cun minung thong hrawng kan um ve la sin natin mah hi cu mah data hi cu lak har ngai te si mah hi cu anmah immigration chung lawng ummi si la le immigration zong mah hi cun zeitin a chuah ke public cu tuah la zei mah kha tuah sen anmah human right lei in zong se global international level ah khan anmah ca khan image chi khai kho ngai mi si kha cun mah kha theih har ngai te se. Kawlram mi tam kha cun an tlung le a rak ki than cun tampi ngai an tam ngai ve pa. A te kha cu mun chim na te khan mah data tu kha cu estimate cu har ngai te. Silo cun ta atu i tu tiang te atu bantukin ACR na ṭuan cuahmah mi kum chung hin tah zei bantuk pawl dah atu i na ṭuan cuahmah mi rio caan ah kan Lai miphun atu bantukin i bawmh rio cuahmah caan hin tah a har bik ti na timi te khat le khat i hawikomhnak te ah maw silole khat le khat le khi bia upa nan ṭuan bantukin a har bik mi caan te khi tah zei bantuk pawl dah a si hnga ti kha na van kan hrawmh kho hnga maw? Seh, kannih cu tampi cu ka chim tawn bantukin Laimi hi rian kan kan ngahmi a tam deuh si ahkhan cun kanmah zong kan rian hi a dai kan rianṭuan khi a fawi deuh kan ti lo cu teh. Rian kan ngeih lomi an tam tikah khan cun kanmah kan ca khan rianṭuan zong a har ngai te. Legal lei siseh, mah tin rian i Atu kan rian zong ah siseh, boss te nih rian lakha pek tu lo nek ti bantuk kha tampi um. E kan nih le bang kha cun tawngpai miopai in hna tampi kan um tikah khan Asia le bang cu miphun kha pengtlang kha kan tam tikah khan piata zong hi tam ngai ve. E cheukhat le bang cu kan theihmi hna cun kanmah san rami hna an kut Sat nih khi rianṭuannak sizung ah an kut khi sat nih rial ai tan dih. Am tu khi upre ding sia kha cun Zimlo sengtala atu operating sia kha cun mah pawl kha compensation kha ngah than ding si natin khan compensation nan tuah duh ti lo nan duhnak kha report kan tuah nan mah kan tlaih kan hna lai ti bantukin tlerh lei din hna kha tampi um an la kha pek duh ti lo mi kha tampi um mah din atu le bang keimah pumpang in tia zungah tu kan kan i phisin thluahmah mi cu lutam hu kan Laimi pa pakhat an thah le kan mino kan mah nih rian ṭha an ṭuan komi an boss pawl nih an nun kan chim ti hrawng khan an ti le an an fuk a thimi pakhat um. Mah zong kha atu zong hi mah bantuk hna kan vun si tikah khan kanmah hi legal lei kan legal action hi kan vun lak taktak tikah hin kan mipi hna tampi hi legally abuse lawng an si. Vun chim ahcun mu upre phung ning tein chungin nek kan a nek mi lawng a nek a tuar mi lawng a in mi lawng te kan si. Tikah cheukhat Laimi cu kan ṭha tuk le uh, kan i theihthiam lomi kan kan i fian lo caan khan tampi um. Kei cu kei report a vun kan chim tikah khin mah he zeibantuk upri ding na kal zei zei zeibantuk tang na kal timi kha kan theih ko natein uh, anmah ca fight kan i timh tikah na bia human trafficking Lukung kuhu kong kan vun report kan tuah cang lai. Kan fight cang lai. Kan minung he yuan a ngei lo. Tikah kan tlaih duhmi cu puaisa si. Human traffic tuah duhmi pa tlaih kan duh natein kan minung kha mah a vun si tikah khan kan kan chanh mah kha kan chanh kan ti ko nan zong thong tlak kan ṭhiamṭhiam khi a si. Zei ruang si ah kha cun anih kha zeihmanh a ngei lomi kha si. Kawsong kha vun voi ṭhan tikah khan khatalei kan dawtnak le zawnruahnak nih khan khatalei zong kha harnak kha pek ṭhan khawh mi si. Mah tikah thil kan bawmh ning tikah khan kam hnih kha kan ruat ngai te hau. Mah tikah mah zong khan caan khan UN kha rian rang te khan mah he register kan tuah piak kho lo ti bantuk kha kan vun te mah bantuk tikah khan mah bantuk legally abuse kan ton tikah khin kan ca khan har ngai te tikah khan NGO level kan kal hau i NGO bawmhnak zong tampi kan lak hau. Nate khan a bik in cu mah legally abuse lei tu he sem lo se mah ding pakhat cun Laimi cheukhat ka chim kan ngai lo mi tu hi cu lungrawk ngai khi kan si. Ka chim bang khan Myaung Hlei chan i rak Tan Shwe chan i rak rami pawl hi kan fel deuh rua te khin ka ruat. Mah tin Aung San Suu Kyi chan i rak ummi pawl hi cu tlawmpal khi kan ṭhancho tuk cang hna kan tla bia chim khi cu tlawmpal an har kan tla cu te i vel hlau zu din hlau ti zong ah khin mam tuk lei khi cu mam tuk thil nih khin tampi kan mah advocacy upa le bia kan i chimh tikah khin kan har kan har ton ngai te zei a dong ah ka rap motor te kan i chit hmanh ah taxi driver nih Chin kan vun te kha a ding pengmi ri pengmi pakhat man se tam tuk lai khan tiang khan kan timi kha tampi um tikah khan mam tuk khan siseh kan mah nak tu hi cu kan chim bang khan biachim tinak hi upa le kan chimmi kan bia le thar kan ngai selaw manin mah ruangah mah minung pumpak pakhat ruangah pawngkam le mipi phunkhat kan miphunpi ramdang ah an zohchia le minchiattertu kha kan si lo dan zong kha kan ralring ngai hau. Mah khi cu a bikin kha cun a dang le kha cun a har ka ti lo i mah pawl kha cun tlawmpal te kan mah ca khan challenge ngai te kha si. Ka lawm na van kan from i a na van fiang cio ko lai dah ka ti. Pehlai in ka van hal khan cun ka bia luan sual men lai dah ka ti. Ka vial cu za ko rua dah te ka ruah. Cun pakhat te van hal chap ka duhmi cu atu ram thumnak a phanmi zongah kan Chinmi chungin cun Malaysia lei hin a phanmi tampi ka hin Malaysia lei a ra deuhmi lawng te an si i Malaysia umtuning cu ahopaoh nih an theih cio lai dah ti ka zumh. Ka van hal duhmi cu atu Malaysia a ummi kan Chin miphun nih tah atu kan dothlennak kongkau he pehtlai in zei bantuk thil dah nan tuah bik khomi a si timi hrawm awk a ṭhami pakhat te na van kan hrawm kho hnga ma? Hrawm awk a ṭhat ahcun. Malaysia dir Malaysia dirhmun ah dothlennak hi cu ṭha tein vun chim ah khan cun ahopaoh cu Kawlram lei kha thazaang pek dih kha a si ko natein khan voting kan tuah lo. Voting tuah zong kha a ṭha lo. Kan nih kan status he zeiruang ti cun Malaysia ram nih hin refugee hi national security threat ah kan chiah. An ram lungchung i a ṭih a nungmi miphun minung phoih bu pakhat ah kan chiahmi si tikah mah bantuk lio i lennak kong te hna kan vun thazaang kan vun khe dohthlennak te kan tel tikah khan anmah nih tampi kan hmuh dingmi cu politic ramdang i politic conflict idea kha anmah an ram chungah kan rak luhpi cang tikah khan anmah ca khan an i ralring ngai cang. Kan hnulei puai pakhat zei phu zei phu dah timi cu ka chimh te lo. Mah lio zong khan kan van ṭhak tukmi cu anmah nih cun topic khan thlen. E zei nan tuah si mi harsa bawmhnak ca khan ti khan talk show khan sorry mah talk show khan keimah kha biachim ve ding khan a kan sawm. Mah lio khan vun kal kai timmi kha ka min zong khan tar dih cang i vun kal kai timh na ti khan van ṭhat ah khan Pathian nih a ka tuan kan ti le cu. Mah i VIP an sawmmi pakhat anmah phungki lei anmah biaknak lei phungki pa kha LASIK ah khan a zaw. A zaw i mah khan emergency khan sizung an tlikpi ṭhan. E mah mah khan si tikah mah khan last minute khan cancel dih. An cancel ti ka vun theihmi cu palek ka hawipa sinah khan palek vun rak timi cu ziah Asia zong nan tel ve kan ti kan i tel tung lo an ti ziah nan chairman min pe um ko he kan rak ti sima zei ma ding ma ding kan sawm mi si zei ruang an ti ma khan nan kal lo kha tha zei ruang cun kan mah he palek le nih mah puipi khi immigration tlai kan i tim cang mi si zei ruang ma political activity tam kan duh lo kan ram um kan duh lo mah he a ṭha lomi seh ti khan an chim. Mah ti mah khan keimah ka zumh ning ahcun tanzung lei nih zong khan report kha um pah rua tiah khan ka ruat. Zei ruang cun anmah nih kan timi cu anmah plek lei nih hmailei cu mam khan an kal lo khan a ṭha ti khan ruahnak khan kan pek ve. Zei ruang Pathian kan dawt i Asia kha cu mam tok plek upa lei te hna kha chiat kha ti khan society khan kan ṭha kan ti lo cu te. Mam tok anmah lei ruahnak khan kan pek pe. Ka chim duhmi cu Malaysia he cun tuah ko Kawl nih Kawl nih timi khan tuah ko na ti khan theihter hna hlah timi kha a biapi ngai te. E zei ruang cun kan nih he kan PDF siseh CDF siseh cozah international theihpi mi cozah an si rih lo. Mah tikah khan anmah nih cun G2G in khan a kal peng lai, diplomatic in a kal peng lai tikah khan atu kan ram dirhmun ah khan cun kannih he global le international level si ah khan mah pawl hi cun Mirang rebel group an timi acozah dothlentu bu pakhat ah khan kan hmu lio mi si tikah khan anmah Malaysia nih cun mah kha thazaang pek ding kha a sullam lo i zei ruang cun anmah nih cun dialogue le diplomatic pressure tu in khan thil kha kal ding mi si. Mah tikah Malaysia he ramdang he ai dangnak cu Malaysia Tanzung ke a phong ngai ve. Malaysia Tanzung nih report tuah pau khi cun immigration nih tlaih peng si. Zei ruang an G2G mi online kan duh pek duh lo pek atu he ralkap khi anmah he cozah international cozah in kan theihpi mi khi si. Mah ti kha cun atu zong he Malaysia nih kum fatin in Kawlram ah business invest tuahmi khi tampi um ve cu. Mah tikah mah bantuk an business te hna kha cun aho nih khan hrawh dih khan duh lai lo. Kan i lo bang cu advocacy hna kan tuah tikah khan voikhat caan caan meeting hna kan vun kan vun ti tawnmi hna cu Malaysia khel a ummi US Kawlram tanzung khi boycott tuah ding le temporary suspension tuah usih ka tin a chin ka vun kalpi paoh khin James you are stupid kan ti. A ngah lo bam tu kha ngah lo ti tu kha kan ti. Zei ruang an kan in ASEAN an chim zong ah khan an chim ko natein a tanglei i zeitluk in ah diplomat in an kal thiamthiam i cozah dirhmun mah cozah ṭhut in a ṭhumi paoh kha cu anmah an rian kha cu punghman connection tuah ding khan si tikah khan mah tuk he Malaysia dirhmun Malaysia le bang tu ram thumnak le bang kha cu an kha cu freedom zan la democracy le democracy le mah tin citizenship te hna khan um in an si cang tikah khan a ṭha ngai te. Natein Malaysia hi cun undocumented le refugee dirhmun ummi lawng ding a si tikah mah Malaysia le bang cun refugee timi minung hi a theihpimi ram a si lo. Kanmah hmanh ah khin anmah national security threat mi group pakhat ah kan hmu lio ah khan mah bantuk te hna kan hmu khan Sariman Sariman issue ah ACR le CRC bu hnih kom in kan kal kan kal le anmah nih mi palek pawl he kan i ton lio le bon zeitin kan si ahcun nan nih pawl zong he biatak si ah cun IS IS a bawmhtu mi hna kan tlaih bantuk kan i tlaih khawh si te tiang khan kan timi si. An bia kha cu a fak ngai ve cu maw natin khan mah bantuk dirhmun sika khan ka chim dingmi cun tuah ko seh UN nih zong timi cun lung an pat lo timi kha si. Kan tuah ko lai natein khan tuah hlau nan tuah le tuah lo kan tuah le tuah lo kan mah nawl si right atu bantuk kan human right pakhat kha si natein pakhat cun voting kha a ṭha lo le te kan mah cozah nih cozah nih kan hmuh tumi national security threat level i kan hmumi kha kan lungthin ah khan kan i chiah peng hau. I ram pakhat te politic conflict, ideology conflict issue kha anmah an ram te kan vun lutpi tikah aho aho paoh nan thinhung le tete. Pakhat uma khat le pakhat an nuva nih sinak an tangka kong ma an buainak piatnak kha na inn lei rak ra hna selaw na inn chungin khan rak sin hna selaw zeitin kan hmu la. Mah kha bantuk dirhmun kha khe national security level cozah level in khan kan vun zoh tikah khan cun mah bantuk khan kan si. Mah ruang khan tu zong he atu cozah nih khan refugee issue kong kanmah nih kan tuah lai bai bai an ti ko nain Home Minister tangah kan chiat ka timi hna cu zei ruangah dah refugee issue he national security tangah na kan chiah sufficiency siloah humanitarian department tangah na kan chiah ding silo maw zei ruangah Home Ministry Home Ministry tangah na kan chiah timun tiang le national security tangah zei ruangah na kan chiah kan i ralzam hi criminal kan si tung lo threat zong kan si tung lo timun tiang kan ti ko na tiang khan cozah nih nan nih hin how le how nan si kan i theih hna lo i conflict a rami nan si undocumented si tikah khan illegal timi si tikah khan zei paoh national security tangah qualify mi lawng an si timi kha kan ti tikah khan mah bantuk lio i lennak kain kong ti ka vun pet ka vun pat deport ti ka vun ti tikah cun an rammi ca kha cun an maw ve lo kan ko le te na te khan ka chim bantuk khan tual hau ti ka chim lo in tuah zong khan theihter hna hlah seh theihter hna hlah usih timi tu kha ka cu vun chim mah te kha ruahchannak sorry idea pek ka duhmi kha si. Ai lo. Ka lawm. Caan na van ka pek hi ka biahalnak zong tling na van ka leh sa ka lawm i. Tu comment zong khan biahalnak tete um pa amang ka ti. Cun nangmah nih caan van zoh ṭhan te law. Si. Comment ah khan nuva i benhnak kong le fale i benhnak kong ah khan na kan chim kho hnga maw an ti. Ka ti kha van kan lehpiak ta hna law. Mah he ca cu pum email lei kan catial khan a ṭha i zeihmanh tuah lonak caan cun online sawh lawng khan si loin khan zung lei in zong khan bennak caan kha rak ṭhial u law mah ding khan kanmah lei in ruahnak hna kan i pek pah lai i mah ding medical issue te hna ngandam lonak te hna nan ngeih si ahkhan cun siseh chungkhar ngan deuh te hna nan si sual ahkhan cun mah pawl zong kha cun nan kan dihlak te khan rak i ken u law zung ah khan rak ra law tu zong hi cheukhat cun an auh thluahmah ko bennak ca khan appointment an pek thluahmah ko caah khan a bikin kanmah lei cun a herh tin hna kha kan tuah pa ve kha hau zung ah khan rak ra u law caan in rak ṭial ko bennak kha cu ruahchannak um peng ko timi te kha vun chim ka duh hna ti khan zeingatilah zeipaoh kha cu a fawimi thil kha cu si lo lungsau ding kan hau ve hau zero kan chungkhar ben in kan mah lawng kan si ve lo kan minung kan tampi ve kan tampi i Malaysia le bang cu Middle East lei zong kan tampi an um kan ti te mah ti kha cun nate a bik kan mah le nih tuah a herhmi paoh kha cun pel lo te kan tuah ṭha community lei kha ṭha i pehtlaih in catial te hna catial le email tial le bang kha cu kan zung le kan zung pawl hna kan timmi cu a fawi tuk ra hna seh catial duhmi paoh kan tial ko hna la catial te tangka dihmi zong si lo kan mipi hna nih lungtling paoh kan duh ding te kan thil kan hna timi tu kha kan tlaihmi kha si mah kan rak ra ko law ca tu kan thil kan hna lai han ruah zong kan pek te hna lai timi te kha vun chim ka tu kai lo. Cun 2019 khan UN a rak sok i 2023 ah khan an rak chawnh rua. Cun atu tiang ah hin chawnh thai a um ti lo ti mi hi tah an chawn ṭhan ti hna lai maw ka halpiak u law ti. A cheukhat an chawnh ṭhan nain khan mam tuk sia kha cun an i chawnh lo sia kha cun rak ra law ca kan ṭial hna lai. E zung ah si khua cun zung te hna rak kan pehtlai u law mah ti khan rak ra u ca kan ṭial hna lai i thil kha a herh ning kan tuah hna lai. Zeiruang cun UN nih khan an chimmi ah khan email lei zong siseh email zoh email na kan kuatmi chung zong appointment kan pek tim ti hna um tikah khan a si khawh sia kha cun rak ra u law ca kan ṭial hna lai. Mah kha cun kan nuam tuk kan nih zong khin very Usape usape kha kan chiah ngaimi paoh khan si. Thong hlei kual le bang kha cun a sau ngai ve cang le mu. A si khon rak ra ca din kan ṭial hau. A si. Biahal ding hi an nei ti tuk rua lo. U awi zeidah hal ding na duhmi um ti ma? Kan donghter lai ma? Nangmah nih caan van lak ko law a dang kan caan nai pakhat hrawng cang pah ko ko. Nangmah nawl siseh. A si ahcun sia UN lei ah siseh cun thongtla lei tlaihkhihnak lei siseh na siaherh bia kha a donghnak ah van kan chim law van kan hrawmh law. Chim ka duhmi cu zeipaoh zongah Malaysia cu kan rat tikah khan rianṭuan ding le chungkhar zohkhenh ding lawng nih rami kan si. Mah kan ram ṭhalo ruang rami lawng nih kan si tikah upa lei nih rian kan ṭuannak tikah kanmah caah facts a si khawh ning ca zong khan atu le bang cu kan chim tawnmi cu skill base timi mah din Laimi cu rianṭuan a fuam ngaimi kan si. Miphun dang nakin a sang deuhmi le a fel deuhmi kan si timi te kha mipi hmai kan chim peng. NGO lei nih kan timi cu zei dah si cun Laimi hi very independent nan si. Nuhmei siseh, ngakṭah siseh, miphun dang ah kha cun zohkhenh ning khan tampi nan ni lei khi cu mam tuk khi zohkhenh a herh ngaimi khi nan um lo mi khi khuaruahhar ngai ve nan si cu kan te. Ka timi hna cu a si kan nih cu minung pakhat ngakchia pakhat i nu le pa ngei ti lo si ah kha cun a pu le nih man zoh lai si lo cun sorry a pi le nih man zoh lai si lo an pa bantuk an ngei lo si an khua paoh nih khin zoh. Mah din hnam lei khan kan kal hna le mah miphun mah nih kan zoh bang kan nih cun Laimi nih kan kalpi mi cu kan pawngkam ummi kan khua minung hna pawṭam in an um lo timi kan kalpi pengmi si. Mah ruang kan si hna mah ruang mah ruang pen Laimi nan culture hi ai dawh ngai te pakhat pakhat nih zohkhenh ngai te. Miphun dang si ka ngakṭah si ngakṭah bantuk kal in nuhmei si nuhmei bantuk mah te kan harsa ngai kan um i NGO nih bawmh ngai bawmh khi an hau pen ni Laimi kan mam tuk khan an um lo. Nuhmei zong siseh single mother zong siseh mah dimam ngakṭah zong siseh umnak hi an ngei peng. Zohkhenh tu kha Laimi chung an um peng. Mah ti kha cun khi nan mah nan ca khin khi tampi miphun dang nih an i zoh an i zohchun awk tlang mi si timi kha kan chim peng mi si. Mah ti kha khatalei cun Laimi cung zong hi kai lawm taktak mi kha si. Mah ti pakhat cu natein kiannak kha cun zudin le i velh tu kha cu zei paoh si zong khan Malaysia kha cun kan chim bang tuk khan minung pakhat kha fak lak in kan va ti sual tikah a hnulei i a zohkhenhmi a chungkhar tiang kan ruat piak hna a hau i Malaysia kan rat tikah cun aho paoh cu vanlawng special it te nuam takin tourist bantuk a rami kan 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 um lo. A cheukhat kan tangka leiba he a rami lawng kan si. Mah tikah khan outline rami lawng kan si tikah khan mah cheukhat mam rian ṭha te kan ṭuan. Cheukhat mam i velh le i si le pawngkam hnahnawhnak ruangah rian ṭha tein a ṭuanmi hna fel tein ummi hna tlaih khi kan ton tikah khin mah khi kanmah ruang a si kanmah ruang a si timi tikah kan i theihthiam pakhat le pakhat zawn kan i ruahthiam a hau i rian a ngei lomi nih sorry rian a ngeimi nih rian a ngei lomi tu kha zawn kan ruah piak thiam a hau i pakhat le pakhat rian kha kan i kawl piak hna lai thazaang kan i pek hna lai mah tin rian kan a ngeimi nih rian kan a ngei lomi zong zawn ruahnak kan ngeih thiam kan ngeih piak kha a hau ve timi te kha hun ka chim ka tui ma din thong lei zong siseh Laimi tanzung ah khan tiazung zong ah siseh kan theih dingmi cu Laimi holh le kan ngei ko Laimi holh le kei cu Chinmi ka si Chin holh le kan duh ti bantuk te kha request tuah u law thong lei zong siseh ruahchannak ruahnak te khan an i hal lai ma ding kan community ṭha kan in pehtlaih hna lai tlai khin kan ton zong siseh kan khua upa kan in pehtlaih hna lai ma ding a si khawh si ka cun Laimi cu khua siseh pengtlang fellowship le community ummi fek tein dirmi kan si tikah mah khan ṭha tein kan i pehtlaih hna lai. Pakhat le pakhat kan i zohkhenh hna lai. Pakhat le pakhat kan i dawt hna lai timi te kha vun chim ka duh. Mah kanmah community lei zong siseh kan rianṭuannak ah mah mipi lei duh ding tein thil kan tampi kan tuah kho lomi thil tampi um lai. Kanmah zong khi limit tuk in rianṭuan ve mi kan si. Kanmah zong minung taksa anmah bantuk kan ralzam ralzam dirhmun a um ve mi lawng te kan si tikah kanmah khatalei khan cun kan kan ca zong tampi a har ngaimi thil lai na khan mipi lei nih thazaang tu kha kan herh pengmi si thla zong rak kan cam tuk law kan i ACR CRC zong siseh a ṭha bik kho in kan i zuam peng ko timi te kha hun chim ka duh i kan ai dawh tukmi kan nunphung kan i dawtnak Laimi chungah khin kan nunpi thluahmah lai i NGO lei miphun dang nih zawn siseh rak kan zoh thluahmah selaw kan hmu thluahmah selaw Kawlram lei politic zong siseh mak rak pi loin Malaysia kan phanh ralzam lawng te kan si timi ruahchannak ah khin pakhat le pakhat i dawt te khan kan um hna lai timi te kha vun chim ka duh kai lawm taktak si. Kan i lawm. Atu bantukin khuaza ram kip i kan zohtu, CCN a kan dawtu, kan biaruahnak a hram in a lai dongh tiang na kan zoh, na kan ngaih ca kan i lawm i atu a kan ngai te laimi zong nih kan biaruahnak hi kan topic pi cu Malaysia i ramzam i ummi kan kan Chin miphun hna nih tlaihkhih in ton tikah siseh, pakhat harnak kan ton tikah siseh, zeitindah ralrinnak kan ngeih lai i zeitindah humphenhnak kan si khawh lai timi ruahchannak he mizapi pakhat pumpak pakhat caah ṭhahnem a si hnga maw timi ruahchannak he tuzaan hi biaruahnak kan ngeihmi si. A kan zohtu, a kan ngaitu zong nan cungah kan i lawm i atu bantukin caan ṭha na caan karlak lakpi ah caan na van kan serpiak piu ciam cung zong kan i lawm i hmailei zongah herh ning in biaruahnak zong kan ngeih ṭhan ruah kan zuam te law ti kha van chim buin tuzaan lei i tuzing caan in kanmah kan umnak hmun. zingṭha mangṭha cio hna u tikha chim bu in tuzan lei US lei ṭha min kan biaruahnak cu kan van donghter lai. Nan zapi kan umnak hmun cia Bawipa nih ngandamnak kan pi hram ko seh tiah chim bu in kan bia donghnak kan donghter. Bye bye.